Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang ong·enga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. All India Trinamool Congress Party-ko Charles Pyngrope President ong·e re·dilanggen. GHADC-ni gital CEM Rakesh Newar-ko ra·galna dondikgija dabia. Tol·e tarigipa tangkako ra·banina Songsako MLA chakatna sienggipa Champion-ko rim·aha. 2023 bilsini election-o susani bidingo Chief Minister Conrad Sangmaba aganangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·dokoba All India Trinamool Congress Party-ni State Committee-ko songenba ia committee-ko re·dilna gita Charles Pyngrope President ong·e re·dilanggen ine koboro janapataha. Indakenba ia committee-ni Vice President-rangara James S Lyngdoh, Zenith M Sangma, Sitlang Pele, Marthon M Sangma, H M Shangpliang aro George B Lyngdoh ong·angskagen ineba uiataha. General Secretary-na Dr. Manas Dasgupta aro Mukul Das-ko songaha aro Joint Secretary-nara Komol Marbaniang aro Jayanta Sen-ko songskaha. Uandakenba re·anggipa bilsio a·dokni gitcham Chief Minister Dr. Mukul Sangmani dilanichi Congress dolni sak 12 MLA-rang AITC-o napangahachim aro uandaken da·o Meghalaya a·doko AITC-ko bilakatna gita kamrangko ka·engachim. Khasi aro Jaintia Hills a·jarango da·o dipet AITC bilakgipa ong·kujaoba, Garo Hills-ode Congress dolni bang·bata dilgiparangan AITC-o napangskahani gimin aditan bilakgipa dol ong·engaha ineba koboro janapataha. Garo Hills Autonomous District Council-ni gital Chief Executive Member Rakesh Sangmako ra·galpilchina dabitokengon, Sombar salo sorkarini dilgiparang baksa agangrikani chu·sokgipa ong·jahani gimin jegalenggipa dolrang Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aro gital CEM Rakesh Sangma baksa gipin MDC-rangni bimangko tarienba Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprango so·e galskaha. GHADC-ni gital CEM-ko ra·galpilchina dabie jingjengataniko dontongchina re·anggipa Sombar salosan sorkarioni watatako man·gipa MLA-rang jegalenggipa NGO-rang baksa Tura Circuit House-o gronge agangrikahachim. Aro gital CEM-ko ra·galchina dabienggipani bidingo chanchina gita salgittam somoiko sorkari ra·angahachim ine nikna man·a. Indake ong·engon, GHADC office-ko kam ka·na on·gija jegalenggipa dolrang jingjengataniko dontongna jechakskaenba, a·bachengo tik ka·gimin gitan, Sukrobar salonan GHADC office-ko picketing ka·angskangengachim. GHADC-ni gital CEM-ko ra·galpilchina dabianiko indita salrangni ja·manoba NPP-ni dilgiparang aro CEM an·tangba knachakjaengani gimin Mongolbar salo jegalenggipa dolrang Tura, Baghmara aro Chokpotoba CM, CEM aro NPP MDC-rangni bimangrangko tarie so·e galtokaha. GHADC-ni gitcham CEM Benedict Marakko ra·galanio aro Rakesh Sangmako gital CEM songanio a·dokni Chief Minister Conrad Sangma-an jak donga ine chinga namen ma·sienga. Da·o ua District Council-ni kamrangode jak on·jawaha ine aganskaenga. Ia pilakan NPP sorkarini dakmikaniko miksongani ong·a ine GSU-ni President Tengsak Momin parakataha. Indake ong·engon, gital CEM-ko ra·galpilchina dabie, re·anggipa antionin GHADC office-ko picketing ka·engani a·sel pilakni gita noksan ong·ako man·na nangengaha ine GHADC-ni Deputy CEM Dikman Ch Marak parakatenba, ia meligrikgijaniko ta·raken namatchina gita sorkari aro jegalenggipa dolrangko didiataha. Garo National Liberation Army-ni gitcham chairman aro A·chik Holistic Awakening Movement-ni gitcham chairman Champion Sangma baksa gipin sakgni manderangko Mongolbar salo Assamni police-rang tol·e tarigipa tangkarang baksa Guwahati songjinmaoniko rim·aha. Ia tol·e tarigipa tangkarangni gamchataniara gong lak 15-mang ong·achim aro uamangko Guwahati songjinmao donggipa Basistani police-rang Khanaparaoniko rim·aha. Champion Sangma baksana rim·ako man·gipa gipin sakgni manderangara Govin Sangma aro Cherian Momin ong·achim. Police-rang ia manderangoniko am·sandion, 10,000 asol tangkarang baksana lekka gipokchi wendape tol·e tarigimin tangkarangkoba man·aha. Ia manderangko police-rang sing·sandiani ja·man, Salgro Salaram a·dokrango tol·e tarigipa tangkarangko badingengachim ineba ma·sina man·aha. Rim·a man·gipa mande sakgittamoniko police-rang Bolero gari bolsako rim·aha. GNLA bobil dolni gitcham chairman Champion Sangma adita salrangna skangsan AHAM-ni chairman ong·aniko wate politics-ni kamrangko ka·skana gita Congress dolo napahachim ine koboro janapataha. Re·baenggipa 2023 Assembly poll-o gitcham Assembly Speaker Martin M Danggo-ko Ranikor constituency-o aro Umsning MDC Magdalene Sawkmie-ko Nongpoh constituency-o su·satgen National People's Party Monggolbaro parakataha. Mijalo party office Shillong-o program ong·atanio ia mang sakgni baksa adita gipin dilgiparangni official-ni gita NPP-o ja·napeani ja·man iarangni bidingo parakaha. Malki Laitumkhrah MDC John Fantin Lakadong aro Nongskhem MDC Grace Mary Kharpuri-mangba official-ni gita Budbar party-o bakrimaniko dakanggen. Danggo aro Sawkmie baksana gitcham GHADC CEM Harbentus Nongtdu, gitcham KHADC CEM Manstuti Nongrem, gitcham MDC Thomas Nongtdu, aro gitcham UDP Ri Bhoi Vice President Reynold Kharmakimangba NPP uamangni chakgiparang baksa napeaha. Uamangko party-ona rimchaksoani kattarangko aganengon, jen somoio saobarang party-ona re·baa, unon maiaba miksongani donga, jeon political party uamangna ga·chataniko on·gen aro NPP manderangna kamrangko ka·enga ine NPP National President aro Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Da·alni kobor ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantiko mitela.